matukama ke maega yegati ya bana bodaboda kurwa asensemo ya nyakeiboreire yegotoka ase kaunti ya Kisii nyakaba kumurungania kubatkana amonu kuburwa gwe ekebanda ase bakoegeka chinga kichiga chiembure nyinge egende twane kigwa nigo litkoria rero bari nekibakokera maega yokonyora obokonyi bokwagachirwa ekebanda kurwa asomusamalimu ya Sirita Robert Mairura okwana chinga kecho abange nigo bagokera egetambo kerekeiga nakuboria abaraibande kwega egetambo kiro kyomuske Robert Mairura koene kinga gosira bare sekta ya bodaboda ase kaunti ya Kisii. Rituko ria rero ni gabana bodaboda Westechi ya nyakeboreire egotoka ase ward ya Boikanga ime ya South Mugirango bari nekibako gokera magega yoyore no kugania okuya omanyekanite buna Robert Mairura kurwa sense ya America kubagachira stage ase barachi gokorera obosombi bwabo magega ya barabwo kwemurungania aso gotwerwa chinga kiechi chembura nabo igogoitwa no mubaso chinga kicho murakera. Twairane ng'ambi ya mono ase ng'encho gwakorire amang'ana manene ase stage ya nyakeboreire nigo twabeire togotwerwa chingaki chintambe mono ekio twarigirie obokonyi bwasinyire lakini rende aye gwasoire okoboko mufuko ogo abuna bwa bantu tutagete ase egwoti eye na South Mugirango engima nkoiraneria omwesimiwa oito Mairura ase ogotokonya gwatokonyire konya omogaso toketira tokoiya omogaso nonye customer getagete epikipiki okonyona ase teiyo ekoreikengereri yanyorera epikipiki yang'e chai nayo nabwate nkotena mbuya mono naende no tore naye bakengori twakwiranĩria mbuya mono omorai ase gwatoinyuire gekogera ekero embura egotonkomia kapaka nachikoiga megoti mbwati boda seti ngoiga manyakeboreire nairanĩria mbuya mono aye naye toratoke tokoinyora gekogera omonto okoinyora omonto oria orwarete nyomba oria ochandegete obwate emechando yonsi ipi twanyora ekero kende nogendere gotokonya gwetania iga iga enche nangocha goteba ng'a mbuya mono ase eng'encho ya egasi yaye engiya gwakorire omwesimiwa nabo igo naende ntokwareganeti Hindi bona tware ng'aki ntobwate omorai ogotokonya ogocha nyakeboreire ntobwate amange. Tumekushukuru sana, karibu tena, ujue watu wako hapa kwa hii side yenye umesaidia igaiga nyakeboreire. Abarundi abo nigo bairaniria buya nabo igo koganya Mairura kobakonya asoko beko koboko asesa ko yabo yo gosira abanyakyombe nabo igo kobakonya konyora chi license bali abatabwati. Esake yegendera tokonya ngiri nabona boda abange bao tokonyora omonto obunikire no kobunika atabwati kino enkyombe kende kira aranyore besa kurwaro kemokonye kinya kumobetera no arempara bwe jipipi chigatoko akana jironi nabokonyana kwa rusi kurwaro gukonya gwakana rungora iga maisanya gosuka naende bana na barabu banya kosomera esukuru kulingana muna serikali yaboni ya chenji bintu bya CPC nini gochi hapo ntugania atokonye abana bodaboda baitu itang'ani mbabwatia so driving license buya onye gakonyora chinchera abakobogoria omo babere iga aba driving license turatebe ng'ambi ya mono. Abarundi abo nigo boigo baboriwe kobwatia amachiko apara ilio gwetanga korwa semi basokano na boigo kobwatirani gwasie bikore bibe ase boigo baenekia gochia kobwatirana na Mairura na kobasemia abande. Iko nabo twari gukwarega na goteba ng'aki chingaki chonsipi no turamanae gekogera gwakonyire abantu baboikanga ase gwoti ya nyakeboreire ase chinsemo chinyinge egekogera aige stage kwagachire abantu bonsi bino baraye bakone nonye na matoke noni ntuno turaigame gekwerekero tuganyete chi customer tuganeti ase tokobera erinde tunyara ko batoko tukuganyira chi customer erinde tuchire safari ase bagochikuchi. Abigail Nyanchama, Getembe TV.